Bienvenidos a esta guía de recetas saludables para personas con diabetes. Soy María Fernández, nutricionista especializada. Empezaremos con algunas ideas para un desayuno energizante. Una excelente opción es avena con frutas y nueces. Para el almuerzo les sugiero un plato de lentejas con verduras salteadas. Las lentejas son una magnífica fuente de proteínas vegetales. La cena podría ser salmón horneado con espárragos y brócoli. El salmón aporta proteínas y ácidos grasos omega 3. Finalmente, una opción nutritiva para la merienda es yogurt griego con frutos secos y bayas. El yogurt griego tiene proteínas.